الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله سرا وعلانية، تجمعوا عملكم لدار الآخرة، تجدوا عملكم فوزا ونجاة. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. صدق الله العظيم. Pujoe hana pri-pri saban sabe. Meuhat-hat keupada sidroe Po teuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang ka geupeuna geutanyoe dari hana, teungoh-teungoh tarasa na, seuhingga trok lom hana, itulah Allah nyang tanyakin lé geutanyoe bak keubiet-keubiet Gobnyan na sifeuet na. Pula rahmat dan seujahteura meuteuntée that keupada sidroe panghulée alam, nabi pilihan daripada sigala nabi-nabi. Pula beuliau sidroe rusul daripada pilihan sigala rusul-rusul nyang ka geukirém lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada geutanyoe. Meunyoe diri beuliau sidroe nabi pilihan, diri beuliau sidroe rusul pilihan, pasti sahabat pula sahabat pilihan, keuluwarga pula keuluwarga pilihan, umat pula, teumasok geutanyoe saát jinoe nyang ka deuh di hadapan mata, meunjadi umat-umat pilihan. Alhamdulillah, syukur peucukup raya. Geutanyoe hana geupeulahé watée masa umat Nabi Adam, hana geupeulahé watée masa umat Nabi Nuh, hana geupeulahé daripada umat Nabi Allah Isa. Alhamdulillah, syukur peucukup raya. Tameuseulaweuet beucukup na jai. Peureulée that geutanyoe meurumpok deungon sidroe Sayyidu Waladul Adam, sidroe sayyid, sidroe panghulée di kalangan seuluruh manusia-manusia nyang singoh uroe akhirat hana payah tajak seutôt Adam, hana payah tajak seutôt Nabi Allah Nuh, hana payah tajak seutôt nyang laén, peunoh iktikeuet lam até teuh. Muhammad nyan adalah Sayyidu Waladi Adam, sidroe panghulée di kalangan sigala manusia-manusia, kalangan cucoe-cucoe Adam. Pula rahmat dan seujahteura meuteuntée that keupada ulama-ulama mutakaddimin, baik pangkat beuliau mujtahid, pangkat beuliau mujtahid mazhab, mujtahid tarjih, mukarrir, pula mujaddid-mujaddid, nyang banmandum ureuëng nyan adalah ureuëng nyang ka geukirém lé Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agama nyoe bék meurôh-rôh, agama nyoe bék meuseupreuek, agama nyoe mulai daripada rusul meunan jimeuagama sampoe akhé masa, saban sabe teutab syariat Islam lagée biasa. Ureuëng syik ulôn tuan nyang beubahgia, kareuna uroe nyoe uroe nyang cukup suweuem, tamah pula uroe Jumaat, tamah pula cobaan nyang cukup raya rhot bak uroe nyoe, uroe Jumaat akhé daripada 10 teurakhé buleuen Ramadhan. Ureuëng syik ulôn tuan nyang beubahgia, nyoe uroe nyoe bak ureuëng nyang ibadat keupada Tuhan ka geuboh nan droe geuh. Meunyoe geuteumeung lagée meutuléh, itqu minan nar, meunyoe geuteumeung. Meunyoe hana geuteumeung, ka lagée na droe. Karena Ramadhan nyan geubagi keupada lhée macam. Bahasa kitab geukheun lhée boh tingkatan. Nyang peurtama rahmah, 10 phon. Nyang keudua maghfirah, 12. Nyang keulhée itqu minan nar, nyoe keuh 10. Nyang teungoh ta'arung, teungoh talalui ngon basa Indonesia lé geutanyoe bak uroe nyoe. Karena malam, neupeugah lé Imam Syafi'i lewat saboh hadis Nabi, limong boh malam nyang cukup lagak manusia jitem beuramal. Tapi imam-imam beuna iéleumé. Meunyoe imam-imam hana iéleumé, geupeugah lé Abdullah Haddad nyan rugoe nyoe. Na iéleumé hana imam-imam, nyan ipeungeut jih nyoe. Ureuëng nyang keunong tipée, ureuëng cukup jai iéleumé tapi hana imam-imam. Ureuëng nyang paleng rugoe cukup teuga imam-imam tapi hana iéleumé, nyan bék saboh piasan. Makanya lé geutanyoe ciban cara. Iéleumé na tamai beuna. Le iéleumé maken le maken tamai. Bék sampai iéleumé cukup na jai tamai hantom na. Ubena pat nyang na jak bagi tarekat awai trok geutanyoe keuneuk jak theun jaroe. Na buku tarekat ka i rumoh geutanyoe meu'oh meusiku-dua. Hantom peureunah tabaca Samadiyah, jangankan keu gob, meukeudroe pih hantom. Nyoe keuh iéleumé cukup na jai, tamai hana tateumeung, nyan ka ipeungeut geutanyoe lé iéleumé nyan. Ataupun tameuamai cukup na teuga iéleumé apitan, nyan sama sekali rugoe geutanyoe ureuëng syedara lôn berbahagia. Makanya, limong boh malam neupeugah lé Imam Syafi'i nyang paleng raya, karena tapeugah peue kheun Jumat jak jeuet cit 15 minét nyan pih ka meuleupah. Nyang peurtama malam Jumat neupeugah lé Imam Syafi'i nyan malam cukup göt, apalagi malam Jumat nyang na bak akhé daripada akhé bulan Ramadhan nyang lagée nyoe rupa. Karena kaidah Imam Ghazali geupeugah, meunyoe itamong peue kheun sa Ramadhan malam Hamèh meuteuntée that Lailatul Qadar malam 25. Tapi alhamdulillah lé tanyoe-tanyoe tapuasa rhot bak uroe Hamèh, beutôi-beutôi na ikalon lé ureuëng kalon nyang bahwa na deuh buleuen inan i Lhoknga. Alhamdulillah, sesuai deungon hadis Nabi, "Sumu li ru'yatihi," tanyoe puasa karena na takalon buleuen. Padub-padub thon nyang ka u likot sabe-sabe lé tanyoe hana kalon buleuen, adak na kalon, kalon ubeut, dan na kalon macam-macam neutura kalon. Sehingga bak thon nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala na ureuëng kalon. Bak seupôt Hamèh, yaitu awai buleuen Ramadhan, sehingga uroe Hamèh lé tanyoe tapuasa, beuteumpatan bak thon nyoe nyang cukup indah. Neupeugah lam kaidah Imam Ghazali, kaidah teuseubut geudukong oleh Abi Hasan Asy-Syadzali. Peue teuma neupeugah lé geuh nyan, peue teuma ka geususon kaidah nyan lé Imam Ghazali, ateueh nyan ulôn tuan na ulôn tuan rasa. Meunyoe ka lagée nyan, apabila itamong buleuen Ramadhan peue kheun bak uroe Hamèh, beuteumpatan Lailatul Qadar peue itu bak malam 25. Meunan cit nyang laén-laén, nyang laén-laén hana mungken tauraikan karena nyoe khutubah Jumat. Alhamdulillah, meunyoe lé tanyoe rhot malam 25 ka keuh hana salah sang malam Minggu. Bak malam nyan lé tanyoe sunat taseumayang dua rakaat. Sunat taseumayang dua rakaat. Lheueh tabaca Fatihah, sunat tabaca surat Ikhlas 11 goe rakaat nyang keudua, rakaat peurtama. Rakaat nyang keudua lheueh tabaca Fatihah pula sunat tabaca surat Ikhlas 11 goe. Tamohon bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, neumeupeurumpok lé lôn malam nyoe malam Lailatul Qadar keupada lôn. Karena bak malam nyan hawa that lôn untuk lôn munajat keupada Droeneuh. Karena dosa lôn cukup meukeurabée, utang lôn cukup na jai, seuluruh lat batat kaya batée ban-bandum that brat ibeunci keupada lôn, karena lôn kureueng taat keupada Droeneuh." Nyoe keuh doa-doa geutanyoe ngon bahasa Aceh, meuteun tapeukeue ataupun ngon bahasa Arab, nyoe hana rhot meukeurot. Nyang keudua, malam nyang leubeh göt geupeugah lé Imam Syafi'i, malam 1 Rajab, nyan tanyoe ka lewat. Pih tapreh lom keu Rajab ukeue nyoe geubri panyang umu lé Allah Taala, meunyoe hana ka keuh, ka mada 'oh thon nyoe. Nyang keudua, nyang keulhée, malam uroe raya fitrah. Nyan lé malam nyang paleng göt. Nyang keupeuet, nyan keuh malam uroe raya haji. Nyan ban-bandum nyan teuh kheun malam-malam nyang paleng göt geupeugah lé Imam Syafi'i. Ureuëng syik ulôn tuan nyang berbahagia, dalam buleuen puasa nyoe neupeugah lé Syekh Abdullah Al-Haddad. Syekh Abdullah Al-Haddad nyan dalam saboh kitab na ulôn tuan kalon nan kitab jih Nasaihul Ibad, naseuhat keupada geutanyoe manusia. Asoe jih geupeugah, bak buleuen puasa nyang wajéb jikeunang uléh umat Muhammad na lhée boh peuristiwa. Peuristiwa nyang peurtama Prang Badar. Peuristiwa nyang keudua geureubot lé Nabi Ka'bah. Peuristiwa nyang keulhée, Allah Subhanahu wa Taala geupeutrön yaitu Lailatul Qadar bak malam-malam nyang ka meuteuntèe. Sehingga ureueng nyan teumeung Lailatul Qadar bak malam ganjé. Tapi kaidah Imam Ghazali, Lailatul Qadar meuteumeung daripada 10 nyang keuseuneulheueh. 21, 23, 25, 27, 29. Nyan meunurot malam pajan jitamong Ramadhan, meunan kaidah geupeugöt lé Imam Ghazali. Sehingga ureueng syik ulôn tuan nyang berbahagia, dalam kitab tersebut neupeugah lé Syekh Abdullah Al-Haddad. Syekh Abdullah Al-Haddad nyan sidroe aulia Tuhan. Pangkat geuh nyan kutub. Umu geuh nyan 80 sekian thon. Umu 2 thon beliau nyan keunong peunyakét cacar sehingga seupôt mata. Óh lheueh nyan, neumat jabatan lé geuh nyan jeuet keupada keutua aulia 60 thon. Pangkat geuh nyan dalam ileumèe fiqah mujaddid. Pakon geuboh nan geuh nyan Abdullah Haddad? Karena ureueng saleh that. Kon dub saleh ulôn tuan, di ulôn tuan watèe mumat jaroe hana icôm, lôn tanyong hana com jaroe abu gob. Geuh nyan hana meunan. Sehingga pakon iboh nan geuh nyan Abdullah Haddad, uroe-uroe geuh nyan geuiréng ngon seumayang duha, beuna seumayang. Rab-rab geupeuwajéb, tapi hana geukheun wajéb, beuna 100 rakaat. Ka troh 100 rakaat geuseumayang duha, geubeudôh, geujak duek bak tukang péh parang, bahasa geutanyoe. Pakon geujak duek bak tukang péh parang? Karena geusöm droe geuh, karena i nanggroe Hadharul Maut meunan di geuh nyan. Karena adat i nanggroe Yaman han saban deungon adat nanggroe geutanyoe. I nanggroe Yaman, jipeujamé ureueng puasa pajoh sawo. I tanyoe jipeujamé ureueng puasa bak buka puasa, karena nak teulat mugreb. Ineuk nyan ban i tanyoe model teuh. Tapi nyata nyan bèk lé tarubah, ka jeuet tapeukong laju. Pakon meunan adat di nanggroe Yaman, karena lé ureueng nyan buka puasa jipiep saboh teugok. Nyan pajoh aneuk kurma, peue kheun saboh jumpét, beudôh laju jak seumayang berjamaah. Abéh seumayang jamaah mugreb, seumayang ka peue kheun ba'diyah mugreb dua rakaat. Abéh lima nyan ureueng nyan geuseumayang, peunan seumayang, seumayang teuseubeh. Abéh geuseumayang teuseubeh, ka itamong watèe Isya, ka itamong watèe Isya geuseumayang tarawèh, nyan ban adat di ureueng hinan. Di geutanyoe ka kon meunan, meunurot droe ka keu meunan laju, geutanyoe bèk sampai tajak ubah nyan. Dan bèk tajak buka nyan adat nyan keupada geutanyoe, nyan geutanyoe teungku ilée, geutanyoe keu adat droe laju nyang kana. Nyang keudua, karena sangkeng that geuh nyan peue kheun zuhud keupada Tuhan, geusöm droe geujak duek bak ureueng péh parang. Sehingga na sidroe ureueng geukheun bak aneuk, "Hai aneuk, kajak siat, geutanyoe karab watèe seumeusie kacok parang kajak asah siat." Ha, pat lôn asah ayah, kaba laju bak ureueng péh parang, nyoe ka asah keudroe, tapi han tajam, ya ayah, mari lôn asah parang. Sehingga jiba parang bak ureueng péh parang, jipeugah, "Hai teungku, teungku asah parang siat." Ka beureh, trok iwoe rumoh jipeugah, "Hai ayah, ka lôn tuan jok parang bak sidroe ureueng." Kiban ciri-ciri ureueng, mata geuseupôt geuduek bak sagoe inan, geuwéng-wéng ruda keudroe geupéh parang, sehingga lôn jok bak nyan. Lôn peue kheun lôn asah parang ayah. Geukheun lé ayah, "Aneuk meutuwah, nyan ka ureueng péh parang, aulia Tuhan nyan." Teuma, aulia Tuhan peue bak ureueng péh parang, nyan ban kheueh prinsip aulia Allah Subhanahu wa Taala geusöm droe geuh daripada manusia. Deungon geusöm nyang demikian, iteubietlah pangkat. Pangkat ileumèe lhèe peukara. Nyang peurtama, pangkat nyang peurtama, teukabô. Pangkat nyang keudua, tawadhu. Pangkat nyang keulhèe, adak na ileumèe sajan hana geurasa na. Contoh lagèe pangkat Imam Malik. Imam Malik jibeudôh ureueng daripada nanggroe Makkah, ijak keu nanggroe Madinah, ijak tanyong peundapat, 40 boh peundapat. Geujaweueb lé Imam Malik peucuma lhèe boh peundapat sagai. Geukheun lé ureueng jak, "Jiôh-jiôh lôn tuan jak i nanggroe Makkah keunoe nanggroe Madinah, lhèe boh peundapat teungku jaweueb. 40 boh peundapat ka ulôn ba raya Gunong Uhud. Raya peundapat, raya masalah lôn ba daripada Gunong Uhud. 40 boh peundapat lôn gulam i nanggroe Makkah, lôn jak u nanggroe Madinah, lhèe boh peundapat sagai teungku jaweueb." Geukheun lé Imam Malik, "La ilma lah. Lé ulôn tuan nyang na ileumèe nyang keu lhèe boh, nyang laén nibak nyan hana." Itulah tanda-tanda ureueng nyang ka zuhud keupada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe i tanyoe pane na, 40 boh i tanyong, dan tanyong, hai, meudidik that sanggoe. Hana lom idéh nyang kira-kira peue kheun nyang beukha lom nibak nyan, itulah pangkat geutanyoe. Al-ilmu salasu shibran geupeugah. Ileumèe nyoe teungku lhèe boh jeungkai. Jeungkai nyang peurtama teukabô, jeungkai nyang keudua tawadhu, jeungkai nyang keulhèe adak na ileumèe hana teurasa na sajan. Nyoe kheueh bak tamita. Sehingga geuteubiet narit oleh Abdullah bin Haddad putra geupeugah, meunyoe ileumèe iteubiet até, meunyoe ileumèe iteubiet lam até ngon cara ikhlas, iteubiet lewat babah pula ikhlas, itamong lam até manusia jih teutap teuingat seupanjang masa. Meunyoe iéleumé teubiet lam babah tapi hana ikhlaih dalam até jih, itamong lam punyueng manusia, lheueh itamong lheueh gadôh. Nyoe kheueh nyang teungoh taseumike uroe ngon malam. Tula calo tapeugét pengajian. Apakah seorang guru tiada ikhlas memberi ilmu, ataupun kon meunan nunggu nyang peunerimanya sungguh até jih ka teutuho? Karena rugoe nyang paleng rugoe hana rugoe daripada dua peukara. Rugoe nyang peurtama, teutôp até daripada keubaikan. Qaswatul qulub lam bahasa Arab. Meunyoe até ka geutôp lé Allah Subhanahu wa Taala han itamong lé keubaikan, bu'udun anillah. Jih ka jiôh. An, kon bit, kon pura-pura jiôh, bak keubiet-keubiet jiôh daripada Allah Subhanahu wa Taala. Até ka teutôp, jiôh ngon manusia, jiôh ngon Allah ka pasti. Meunyoe ka lagée nyan, jahé ka teulhom lam até. Jahé bahasa Arab, bahasa geutanyoe bangai. Meunyoe bangai ka jiduek bak manusia, nyan hana peue teungku pike lé. Ubena peue nyang geupeuwajéb lé Allah Taala hana lé ipike nyan ata nyan. Gisa lom lé tanyoe bak peulajaran SD jameun. Peue teuma peulajaran SD jameun geupeuwajéb ateueh tanyoe sidroe ayah peuet peukara keupada aneuk. Nyang peurtama geuyue peurunoe watée aneuk ka meumanyét itikeuet 70. Wajéb bak Allah Taala 20, mustahé bak Allah Taala 20, óh lheueh nyan harôh bak Allah Taala saboh, sifeuet pié 12 sampai teuhitong 70. Wajéb lé geutanyoe sidroe ayah tapeurunoe keupada aneuk lagée nyan rupa. Pajan masa teuh jih ka meumanyét, nyoe gisa bak peulajaran SD awai. Sehingga nyang keudua nyang geupeuwajéb lé Allah Taala keupada geutanyoe hana tapike lé kareuna peunyakét jahé ka peunoh, pakon ka peunoh, kareuna até ka geutôp lé Allah Taala. Bak diri geutanyoe aneuk hana lé tayue seumayang. Padahai wajéb ateueh geutanyoe yue seumayang aneuk watée jih ka itamong umu 7 thon. Lé geutanyoe hana yue seumayang lé aneuk watée ka itamong umu 7 thon. Kareuna pakon tapike, ijih gohlom geupeuwajéb lé Allah Taala. Ijih gohlom geupeuwajéb lé Allah Taala, wajéb ateueh geutanyoe yue jih seumayang. Kareuna watée aneuk umu 7 thon ka iseumayang lagée seumayang. Rukon qauli béreh, rukon fi'li béreh, rukon qalbi béreh, bahasa Aceh peue haba leungkap seumayang jih. Ubena pahala nyang jiseumayang lé jih nyan banmandum geujok lé Allah Taala keupada ureuëng nyang papah jih. Geupapah lé yah, geujok pahala keupada yah. Geupapah lé mak, geujok pahala keupada mak. Geupapah lé nek, geujok pahala keupada nek. Meunan cit puasa, ateueh diri awaknyan gohlom wajéb puasa, ateueh geutanyoe wajéb tateurapkan bak jih cara iseumayang, cara ipuasa nyang harôh beuseubeuna-beunarnya. Geutanyoe hana, kon miet 7 thon peue brat mantong sayang teuh. Mantong bak puasa sikhan uroe, ataupun bak puasa poh 11 uroe, macam curak nyan ata nyan tateurapkan. Sehingga lé gob kon meunan cara. Ateueh kon cara nyan, agama memang meunyoe jeuet tabalek, tabalek, terkecuali hal nyang laén. Seulama watée tabalek nyan mengarah keupada keubaikan, teutap lé tanyoe tabalek. Jalan tamita uroe ngon malam. Nyang keulhée peulajaran kelas SD jameun, wajéb ateueh tanyoe sidroe ayah tapeuturi keupada aneuk haleue ngon hareuem. Kiban cara tapeuturi haleue deungon hareuem watée ka umu 7 thon sampai seterusnya, tatanyong keupada aneuk, nyang kapuwoe kayée pané kayée ya. Nyan boh kayée kapuwoe pané boh, barang kapuwoe pané, seuluruh nyang jipuwoe uléh jih, wajéb ateueh tanyoe ayah tateliti satu persatu. Nyang kayée ka gulam seupôt tameh neurin gob kapuwoe keunoe u rumoh. Nyang keudua boh amplam kacok pané boh amplam akan ka geulawa kapuwoe keunoe u rumoh. Bawot gob seupôt bawot akan kasimpan keunoe u rumoh. Seuluruh jih nyan banmandum nyoe wajéb bak tanyoe ayah tateliti dan tapeubri nyang teuhaleue, nyang teuhareuem keupada jih. Nyang keupeuet wajéb ateueh tanyoe ayah, gisa peulajaran dasar. Wajéb ateueh tanyoe ayah tapeuturi, tapeucinta aneuk geutanyoe keupada Rasul. Peucinta Rasul lhée peukara. Nyang peurtama, cinta keupada diri Rasul. Nyang keudua, peucinta keupada sahabat dan keuluwarga Rasul. Nyang keulhée, peucinta aneuk keupada Quran. Nyan wajéb ateueh diri tanyoe ayah. Nyan peulajaran watée ulôn tuan jak SD jameun nyoe. Nyoe kheueh walaupun peulajaran nyan teungku cukôp ka lalu sekitar poh 60-an, nyan ateueh diri geutanyoe wajéb taulang keumbali, kareuna nyan bukanlah seukeudar peulajaran, teutapi harôh tateurapkan lé geutanyoe keupada diri geutanyoe. Kareuna kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyah. Geutanyoe nyoe teuagu-agu ka ulôn tuan keupala keuluwarga, ulôn tuan keupala desa, ulôn tuan keupala, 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 taingat. Seuluruh nyang ka tapeugah droe keupala, mas'ulun 'an ra'iyah, hasé nyang na lam keupala harôh dipertanggungjawabkan apa keupala itu. Hék, hék, hék. Putra nyang paleng hék, hana nyang leubeh hék. Seuluruh peurtanggongjawaban akan tapeugöt lé geutanyoe pajan masa watée ka tawoe u akhirat. Akhirat, pisah nyawöng deungon badan, akhirat nan. Ka tatamong alam kubu ka akhirat. Nyan ka mulai akhirat. Akhirat nyang peurtama ilée inan bak tapeuglah droe ilée daripada Mungkar wa Nakir. Nyang keudua, akhirat nyang keudua di alam mahsyar. Akhirat nyang keulhée di mizan. Akhirat nyang keupeuet, peue kheueh lé geutanyoe? Lumpah taék tutoe siratal mustaqim ataupun han? Meungarah lam syeuruga ataupun rhot lam nuraka? Nyoe kheueh nyang harôh tapike uroe ngon malam. Hana ringan tamong lam kubu, neupeugah lé Nabi nyan. Hana nyang leubeh brat keupada ureuëng nyang ka maté, terkeucuali deungon leubeh brat bak watée gobnyan geutamong malam peurtama dalam kubu. Nyan nyang leubeh brat. Farhamukum, sayang lé gata, ubena ureuëng nyang ka maté daripada kalangan gata, bisadakah, deungon beutatem meuseudeukah lé gata. Hana nyang leubeh brat keupada ureuëng nyang ka maté terkeucuali cit malam peurtama. Meunyoe tateupeue lé gata malam peurtama nyan malam nyang paleng brat, paleng haru-hara keupada ureuëng nyang ka maté, farhamkum, sayang lé gata keupada ureuëng nyan deungon jalan beutatem meuseudeukah keupada ureuëng nyan. Dalam kitab Sahih Abi Daud neupeugah, bak watée sidroe ureuëng inong geudeungoe tutoe Rasulullah nyang lagée nyan rupa, neukheun bak aneuëk, "Hai nyak, Rasulullah meunoe neupeugah saboh tutoe keupada geutanyoe, 'Ayah gata saat nyoe ban taseumiyueb, beudôh lé gata jinoe laju, jak mita saboh kaméng, nak takhanduri keupada ayah gata nyang saat nyoe ayah gata ban taseumiyueb.'" Kareuna neupeugah lé Nabi, hana brat, nyang paleng brat terkeucuali brat óh watée tamong lam kubu malam peurtama. Jalan tarueng gobnyan malam peurtama nyan, kheun Nabi, "Bisadakah, peugét khanduri." Geupeurintah hana agam geujak mita kaméng saboh. Ibeudôh ijak mita kaméng, trok keudeh na kaméng. Seuluruh kaméng ka abéh ijak, di antara kaméng-kaméng na saboh kaméng nyang lagak that dan galak jih keupada kaméng nyan. Jikheun bak ureuëng po kaméng, "Hai Abu, Abu peubloe kaméng nyan keupada ulôn tuan, ulôn tuan keuneuk khanduri keupada ayah ulôn tuan. Kareuna sayang that ayah ulôn tuan." Geupeugah lé Nabi, "Hana jalan laén tarueng ayah ulôn tuan bak malam peurtama, kareuna gobnyan cukôp seungsara teukecuali deungon meuseudeukah. Kaméng geuthat na jai dum, nyang na galak ulôn tuan cit tok kaméng droen." Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Gata galak, di lôn leubeh galak kaméng nyan, hana ulôn tuan peubloe." Sehingga ka kheueh cok keusimpulan kaméng hana ipeubloe. Ka, geubeudôh lakoe geubeurangkat. Ho geujak, geujak. Tinggai jih ngon peurumoh geuh, hai cukak. Atra ureuëng inong meunyoe ka dipeugah lagée nyan, jangankan kaméng, bajée jah teungku nyang ka meuseudeukah lé gob ijok igob. Nyan bak tamita ureuëng inong teungku ban meulikot geutanyoe, meukeue-meukeue lagée keue, likot lagée likot, nyan cukôp na nada teuh. Sehingga watée masa nyan, lakoe ka leupah jirayu lé sidroe aneuk agam nyan, hai cukak teungku peubloe keudeh kaméng nyan keu ulôn tuan. Ka teutarek até sayang kareuna iceurita keu ureuëng maté, geukheun lé cukak nyan, "Keu meunan hana meutuha, meunyoe lagée nyan tapeugah lé gata ubena kaméng hai tem galak, nyang na galak si kaméng ulôn tuan. Ka jeuet ulôn tuan peubloe," geupubloe lah lé peurumoh kaméng nyan keupada si agam nyan, ipuwoe isi nyan. Watée isi nyan, sehingga ka sie ka masak, iundang dah Rasulullah deungon sahabat. Watée masa nyan beuet keupada Rasulullah, beuet keupada sahabat, watée masa nyan Nabi neucok si kaméng neuculok lam babah. Teungoh-teungoh neukunyah, dalam kitab Sunan Abi Daud neupeugah, teungoh-teungoh neukunyah lé Nabi si kaméng, neutreun Jibril neupeugah, "Muhammad, nyan si kaméng nyang na dalam babah gata, nyan si kaméng nyan hana jeulaih." Sehingga neurudah si kaméng nyan uleh Nabi. Peue teuma neukheun lé Nabi, "Hai, nyoe lôn peugah bak gata sahabat-sahabat lôn, si kaméng nyoe hana jeulaih." Sehingga ci meuhôi po siat, pat icok kaméng nyoe. Geumeuhôi taneuh agam hai nyak pané si kaméng nyoe. Sampoe pih keu meutapajoh pih han leupah. Takab lagée urat. Ipeugah kaméng ulôn tuan bloe, nyang beutôi bak kabloe. Nyang peurtama lôn lakée bloe bak lakoe han ibi, sehingga lakoe ka leupah lôn rayu peurumoh geuh, sehingga ulée peurumoh ka geupeubloe. Nyoe buet gata hana sah. Ateueh hana sah dua boh surah, na nyang peugah nyan syubhat, na nyang peugah nyan ata nyan hareuem. Sehingga geukheun lé Nabi, ubena si kaméng ka takon lé gata nyan, cok lé gata yak jok keupada tahanan. Makanya beucu hati-hati lé tanyoe seluruh harta nyang ka tajok. Takalon harta teuh. Gleh biet-biet, wakaf tapeuduek. Kureueng gleh biet-biet, eu leumo-leumo kleuet jih tanyoe harta bék sampoe tiak ba keu ureueng buka puasa. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله رحمكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله رحمكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر.